Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego turamaze imisi tuganira mu biganiro vy'akaranga bitari bike, muri ivyo rero twaraganiriye ku bijanye n'igiti citwa umurinzi, mwarabonye akamaro kaco mu buzima bw'abarundi baho hambere, aho mbere bahavuye bacita igiti c'Imana. None rero uyu musi ngomba ngaruke ku gikorwa gihambaye c'ico giti mu buzima bw'abarundi bw'aho hambere, ariko rero tugasanga no mu buzima bw'ubu ico giti kikibandanya gifise akamaro. Aho twovuga rero mu bijanye n'ubuvuzi kama, kuko kama baragikoresha mu migirwa itandukanye y'ubuzima bw'abarundi baho hambere. Mwarumvise yuko nk'aho umwami yaba, hari ikirimba c'umwami, mu kigo hama hatewe ico giti c'umurinzi, mukaba mwarumvise yuko ariho yaza kwicara, umwami yicara musi yaco mu gihe hageze kuzirikana amabanga ahambaye y'igihugu. Ivyo mwaravyumvise, n'ibindi bikorwa bitari bike vyatumye bacita igiti c'Imana. Mwarumvise yuko arico cavamwo inkinzo. Inkinzo nayo niyo abakurambere bakoresha mu kugwana, iyo bagiye ku rugamba baratwara inkinzo. Mukaba muzi yuko abakurambere bacu b'i Burundi barabahizi ku rugamba, bakaba barashoboye kugwanya n'abari baje kwigarurira igihugu c'Uburundi ngo bakigire igihugu cabo, kibe abarundi tube abaja babo. Mwarumvise nka Rumariza, abo rero barashoboye gutsindwa, kuko abarundi barahabereye intwari. Nuko rero ico giti nico cavuyemwo rero inkinzo bashobora gukoresha, iravamwo inkinzo kandi yari ifise n'ibindi bikorwa mu buzima bw'abarundi, ivyo mwaravyumvise. None rero uyu munsi rero turabandanya twumvirize inkuru ijanye n'umurinzi mu buzima bw'abarundi, dufatiye ku miti kama, kuko imiti kama urumva kera bayikoresha, ibimpererekanywa n'ubu. Iyo migirwa imwe imwe twumvise yaho hambere ku murinzi, ubu ntayikiriho n'igikorwa, ariko mu biti kama, imiti kama iracabandanya. None rero reka mbanze ndabereke ico giti c'umurinzi, kuba batari bwakibona bo bari bashasha hano, bakibone neza bacihweze. Ni igiti nabonye kikiri gito, kitarakura, ariko barakibona neza amababi n'ingene kimeze. Hanyuma tuje twumviriza n'inkuru ivugamwo umurinzi n'ico wafasha mu buvuzi kama. Ubuvuzi kama rero n'ubu turashobora kubwifashisha. Ni inkuru twakuye ku bakurambere bahariya Inkoma, ni mu ntara ya Rutana, komine n'Impinga Kayove. Hariya rero muri komine Mpinga Kayove niho havuye iyo nkuru. Banze rero ndabereke ico giti, hanyuma duce tubandanya turabe iyo nkuru ijanye n'umurinzi, ingene umurinzi ushobora kutuvura. Nuko rero ndabahaye ikaze. Iki giti citwa umurinzi. Uyu ni umurinzi.
iki murabona yuko kikiri gito ntikirakura. Ego mbandanye ndabashimira rero umurinzi nuwo murabonye n'igiti kikiri gito murashoboye kukibonera. None rero ubu naho ngira ndabahe akanya mwumvirize ya nkuru twakura hariya ku Mpinga muri komine Mpinga Kayove, abakurambere baho batuganirire ku buvuzi kama bw'ico giti bita umurinzi. Nico cavamwo n'inkinzo, urumva n'inkinzo kandi turetse kuja ku rugamba ico yakora. Akanya ni gwanyu rero mwese tubahaye ikaze. N'umumanda umurinzi bakuba umurinzi umuntu arabunywa n'abana hajya bakwezi bakigamo barafata burya butwe bw'umurinzi agasikura bakakira ugasanga arahiye n'igiti gikomeye n'uburwayi amanga ateguye baramukubutira amufashe n'amanga Murakoze rero mwese ndabashimiye kuri ico kiganiro mukurikiye, ndibaza murakuyemwo ibitari bike. Murumvise yuko umurinzi ari umuti ukaba warashobora kuvura n'umuntu agwaye amangati. Umuntu agwaye amangati rero arashobora kuwuvuguta akawunywa, nuko n'ibindi bitari bike muravyiyumviye bijanye n'ico giti c'umurinzi. None rero reka ndabasezere tuzoganire mu biganiro vyo hanyuma, ntimuje kure kuko ibiganiro ni vyinshi biriko biraza. Twabwiye yuko umwaka ari umwaka wo gukora ibikorwa vyinshi kugira ngo tubandanye tumenyekanisha imico yacu y'Uburundi, tumenye ibitari bike. Tuzokwegera abakurambere nk'uko mubona turiko turabikora kugira ngo babandanye batwigisha. Abakiri bato rero mwegere mwumvirize ivy'abakurambere batuyagira, abakuze namwe mwegere mwiyibutse, binashobotse munatwunganire aho tutarashika ku vyo muba muzi natwe kugira ngo tubimenye tubandanye tubiyagira abandi. Ndabasezeye rero mwese rero umwe wese ahari agira amahoro mu biwe no mu vyiwe, mugira amahoro.